¿Cómo están? Yo soy Azul del canal Azul Musano. Hoy les voy a enseñar cómo hacer slime. Lo primero que necesitan es solución de lente de contacto. Necesitamos esto, plasticola, un bowl y una cuchara. Primero, cualquier plasticola sirve. Hola, mamá. Cualquier plasticola sirve. Así que lo vamos a poner. Ahí, vean cómo va quedando así. Una. O si no. ¿Qué? Ay, no puedo abrirlo. Mamá, ¿me lo abrís? A ver si tengo todas las manos pegajosas. Acuérdense de esto, es lo más importante. ¿No se abre? Ay, no. No puedo. Bueno, vamos a ponerle un fijo. Se pueden ayudar. Pueden pedirle ayuda a una adulto. Ay, acuérdense, suscríbanse a mi canal. Y ay, no llego. Vamos a ponerle así un poquito más. Es que hay que ponerle mucho y yo estoy poniéndole muy poquito. Estoy poniéndote todo lo que puedo. No puedo más. Vean cómo estoy cosiendo. Bueno, vamos a ponerle así. Vamos ahora a poner cachito todo. Así otro. 3 gotitas suficiente. Y después creo que me corté, pero vamos a batir. Para todo esto se bate. Pero lo que si no se bate. O si no, lo ponemos más plasticola. Queda más igual, se hace mucho más grande. Pero yo le voy a poner más plasticola si se hace más grande. No sé si se ve, pero acá tengo la cuchara. Acá. No sé si aprecian cómo va cayendo. Bueno, ahora sí. Vamos a batir. Vean cómo está quedando. Tendría que quedar así. También tendría que quedar mucho más pegamento. La verdad, hay que sacar el pegamento. Si usted necesita para alguna ocasión especial, pueden dejar. Pero yo, como a mí me la regalaron para que pase lo que quieran, entonces la uso. Igual se la tengo para el colegio. La verdad, tendría que estar cayendo. Hay que poner una gotita más y le pones una más. Ups, que eché un chorrito. Con eso no hay que hacer parte de ese punto. Ay, que caen. Estoy haciendo esto. Hace un momento que lo hago, pero nunca lo hice. ¿Cómo se hace? Ay, Dios, ahora sí, revolvamos todo. Esto ya está quedando. No tanto, pero hasta que ya se despegue, vamos a empezar a... Parece que pega mucho, porque la solución del tanto se usa para cualquier cosa. Adiós. Ok.
Y voy a ponerle un poquito más de esto. No sé cómo se hace el coso, cuál es el coso para que no se pegue. No me estoy zarpando. Esto solo es para que quieren se pueden empezar con la mano y que aquí está todo blanco. Bueno, la verdad con la mano me pegó todo. Es muy pegajoso este slime. Bien, la verdad demasiado pegajoso. Le vamos a poner aunque es muy pegajoso. Creo que me salpé con la plástica, pero no hace nada. Ahora vamos pensando que quita con ya sé. Táñame con todas las manos que puedo. Ya está. Chao, princesa, voy a dormir. Te quiero un vaso de agua bien fría. Yo estaba bien fría, te digo. Bueno. Voy a buscar y a ver, ahí el naranja, hay uno naranja y este me sirve, así que vamos a ir de vuelta. Me da asco hasta la Pepsi. Bueno, aquí de vuelta los pongo. Ponerle muy poquito. Chula. Si quiere hablar con... ¿Eh? ¿Estás filmando un video? No grabando. Ah, grabando. ¿De cocina es? No, Ah, no. es haciendo slime. Saliste vos, tío. Atrás. Bueno, así. ¿Qué pasa con Cookie Boyano? ¿Qué? ¿Qué pasa con Cookie Boyano? Azul Moyano, no Cookie Moyano. Ahí está mi tío el que se recibió hoy. Y se recibió el profesor de qué? De Geo. Grafía. Esto parece otra cosa, la verdad. Ay, bueno. Creo que ya voy a ir poniéndole más colorante porque no me gusta que tan amarillo. Poner más. Y un amarillo fuerte. Bien, esto Ah, mirá lo que está cocinando esta chiquita. no estoy cocinando. Un poquito pegajoso, pero ya saquemos de los bordes. Y ya estamos listas con el slime. Creo que ya sacamos. Vean, aquí se ve. Aquí sacándolo y lo vamos a ir a dormir. Ahora voy a empezar a quitar este delicioso con esta cucharita. Bueno, voy a empezar a quitar en el slime. Estoy con diferentes cucharas, ahora estoy con una pequeña. Esta infinita no se puede. Ay, bueno, vamos a poner una cuchara grande. Bien, ahí no sé cómo se estira agua. Ahora con esto le voy sacando yo. Ok, ahora solo ustedes tampoco se sorprenden, yo ok, ya me harté mucho. Esto obviamente lo voy a correr esto y solo vamos a tener el slime. Esto la verdad esto se seca por un rato muy slime.
Ahora mi primer video es mi favorito, donde yo estoy cantando, así que la verdad, suscríbanse al canal de Ambi Random, o de Amar Random, no me acuerdo mucho, pero ya se está dando y no se está pegando. Así que ¿Qué vas a practicar? vamos a ponerle mucho más. No, mentira, esto. Ustedes déjenme en los comentarios si hicieron este slime como les salió bien o si les salió mal. Bueno, yo creo que está saliendo más o menos mal porque es la primera vez que estoy haciendo slime. Ah, y dejen like si quieren que haga un coso casero. Así dice los cosas satisfactorios caseros que mi amiga hoy trabaja con eso. Entonces me gustó hacer la idea. Así que dejen likes y suscríbanse si quieren que haga. Yo les enseño la verdad. Aquí tenemos nuestro slime, por fin. Esperen que les hago todo porque la verdad está súper fácil de sacar. Ahora vamos a ir a buscar un tape para el slime y la manera de poder verlo así para el slime, pero bueno. ¿Qué vas a ubicar? La medida. Aquí está mi gatito, mi nuevo gato. Ding dong lam. Vean, y aquí tengo el slime que compré, pero lo decoré. A ver, vamos a ver lo que viene. Pensé algo. Pensé. Aquí viene. Acuérdense de mi antiguo canal de Somos se siempre daré cosas acá. A ver. Disfruten. La verdad, acá está. Voy a poner aquí dentro de mi mochila, no. Claramente no es slime. Mi diente. Ya lo guardé esta vez. Y hay que tener muy cuidado. Bueno. Vamos a ir a hacer con el tapetito. Vamos a ir a ponerlo. Go. Vamos. No sé con qué vamos a poner. Yo creo que está como poquito con ay, Dios mío, ¿cómo se hace esto difícil para ponerlo? Terminé el slime. Estoy poniendo acá. Tranquila que el diente lo puse en otro lado. ¿Qué? Me queda este poquito de slime. Qué mal que me está quedando. Más pegajoso que el otro. Ok, ahora lo voy a meter adentro. Uy, porque tendría que hacer esta cuchara. Lo meto adentro y ya lo tenemos acá. Así que si quieren ya saber lo que les dije
hacer la cosa satisfactoria casera. Déjenme en los comentarios. Chao.